szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Dom wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki Marka Balona pod tytułem Nasz wielki patron święty Józef. Historia życia, modlitwy, świadectwa łask. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Codzienna modlitwa do świętego Józefa. Pomnij, o najczystszy oblubieńcze Maryi Dziewicy, mój najmilszy opiekunie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie, święty Józefie, i z całym żarem ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale przyjmij ją łaskawie i wysłuchaj. Amen. Modlitwa Leona XIII. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus, pokornie błagamy – wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć pobożnie, święcie umrzeć i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Wezwania. O chwalebny oblubieńcze Maryi i Patriarchu Dawidowy, przez Twoje doskonałe posłuszeństwo Bogu, zmiłuj się nade mną. Przez Twoje święte życie, pełne cnót i zasług, wysłuchaj mnie. Przez Twoje najsłodsze imię, dopomóż mi. Przez Twe najłaskawsze serce, bądź przy mnie. Przez Twoje najświętsze łzy pociesz mnie. Przez Twoje boleści zmiłuj się nad moim cierpieniem. Przez Twoje radości pociesz moje serce. Święty Józefie, usłysz mnie. Święty Józefie, wysłuchaj mnie. Święty Józefie, zmiłuj się nade mną. Od wszelkiej szkody ciała i duszy uchroń mnie, od wszelkich niebezpieczeństw i wypadków wybaw mnie, dopomóż mi przez Twe przemożne wstawiennictwo i przez Twą łaskawość, wyjednaj mi u Pana wszystko, co jest mi potrzebne, a szczególnie proszę Cię o łaskę, której teraz najbardziej potrzebuję. Modlitwa do świętego Józefa. Witaj, Józefie, mężu sprawiedliwy, przeczysty oblubieńcze Maryi i Ojcze Dawidowy Mesjasza. Jesteś błogosławiony wśród ludzi i błogosławiony jest Syn Boży, który Tobie został powierzony, Jezus.
Święty Józefie, patronie Kościoła powszechnego, strzeż naszych rodzin w pokoju i Bożej łasce i dopomóż nam w godzinie śmierci naszej. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Rozmyślania ku czci świętego Józefa, dziewiczego ojca Pana Jezusa. Rozważania te wiele lat temu napisał doktor Kościoła, święty Alfons Maria Liguori. Niechaj się jak chce dzieje, nie trzeba tracić nadzieje. Więc wdowy, sieroty i grzeszne dzieci, spójrzcie w górę, tam Józef świeci. W promiennej szacie wiekuistej chwały potęgę nieba mu dały, a on tak czuły na wszelką dolę, chętnie przygarnie każde pachole. O zgubieniu Jezusa w świątyni. Zostało dziecię Jezus w Jeruzalem, a oni tego nie postrzegli. Gdy zbliżył się czas powrotu z Egiptu, napomniał anioł Józefa, aby z dzieciątkiem i z matką jego udał się do żydowskiej krainy. Czyni tę uwagę Bonaventura Święty, że cierpienia Józefa i Maryi większe były, gdy wracali, aniżeli wtedy, gdy do Egiptu uciekali, ponieważ Jezus, mając wówczas około 6 lat, był już na tyle ciężki, że nie można go było nosić na ręku, a znowu był jeszcze tak mały, iż nie mógł odbyć długiej podróży. Z tej to przyczyny musiało boskie dziecię często się zatrzymywać i ze znużenia odpoczywać po drodze. Oprócz tego zauważmy, jak to znowu później ubolewali Józef i Maryja, kiedy będąc już w swojej ojczyźnie, zgubili Jezusa po nawiedzeniu świątyni. Przywykł Józef Święty cieszyć się słodkim widokiem i towarzystwem ukochanego Jezusa. Jakże przeto bardzo cierpiał, że pozbawiony był pociechy takiej przez 3 dni, nie wiedząc, czy odnajdzie Jezusa. Ale największym udręczeniem jego było, że nie wiedział, dlaczego się to oddalenie zdarzyło. Wielkiej pokorze lękał się patriarcha święty, że może z powodu jakichś jego błędów postanowił Jezus usunąć się z domu jego, uważając go za niegodnego swego towarzystwa, tudzież zaszczytu służenia Zbawicielowi i strzeżenia tak wielkiego skarbu. Największą zapewne boleścią dla duszy, która całą swą miłość obróciła ku Bogu, jest obawa, czy też nie obraziła Ojca Przedwiecznego. Sen uciekał od powiek Maryi i Józefa przez owe 3 dni i ciągle łzy wylewali, szukając ukochanego swego, jak to Najświętsza Dziewica, znalazłszy Zbawiciela, rzekła: Synu, cóżeś to nam uczynił? Oto ojciec twój i ja żałośni szukaliśmy cię. Synu, jakąś to nam sprawił gorycz w tych dniach, kiedyśmy cię z żałością i ze łzami szukali, nie znajdując cię i nie mając wiadomości żadnej o tobie. Rozważmy także przy tym wielką radość, którą miał Józef Święty, gdy znalazł Jezusa i dowiedział się, że nie z żadnej jego niegodności, lecz jedynie dla chwały swego przedwiecznego Ojca Zbawiciel się oddalił.
modlitwa. Święty Patriarcho mój, Tyś płakał, kiedyś zgubił Jezusa, aleś Ty zawsze Go kochał i Jezus także zawsze Ciebie kochał. Tak Cię umiłował Zbawiciel, że Cię wybrał w doczesnym życiu swoim za przewodnika i opiekuna swego. Pozwól więc, abym i ja płakał, którym tak często dla marności opuścił i utracił Boga mego, gardząc Jego natchnieniami. O święty Józefie, proszę Cię, abyś przez zasługę cierpień Twoich, któreś ponosił z powodu oddalenia się Jezusa, wyjednał mi od Boga łzy obfite na opłakanie ustawiczne grzechów moich, którymi obraziłem Pana mojego. A dla radości owej, jakąś odczuwał, znalazłszy Zbawiciela, uproś mi, żebym znalazł Go wracającego łaskawie do mej duszy i nigdy Go już więcej nie utracił. O Maryjo, Matko moja, Tyś jest ucieczką grzeszników, nie opuszczaj mnie więc i zlituj się nade mną. Żałuję, że obraziłem Syna Twojego, żałuję z całego serca mego i gotów jestem raczej po tysiąckroć życie położyć, niż znowu utracić łaskę Jego. Proszę Cię, błagaj Jezusa Twego, żeby mi odpuścił i dał święte wytrwanie w dobrem. Ty zaś, o Jezu ukochany, jeżeliś mi dotąd jeszcze nie odpuścił, to mi teraz miłosierdzie swoje okaż. Brzydzę się wszystkimi grzechami, którymi Cię obraziłem. Ubolewam, żem się ich dopuścił i pragnąłbym umrzeć z boleści i żalu. Miłuję Cię, o Jezu mój, i więcej cenię miłość Twoją i łaskę niż wszelkie świata tego królestwa. Ach, Panie, wspomóż mnie, abym Cię już zawsze miłował i nigdy nie obrażał. Józefie najsprawiedliwszy,
się za nami. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujący, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwy, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Nabożeństwo do świętego Józefa w nagłej potrzebie. Najukochańszy oblubieńcze Maryi, zawsze dziewicy, najdroższy mój patronie, święty Józefie, do Ciebie się uciekam w tej tak trudnej mojej sprawie, przypominając Ci 7 boleści, którymi było przejęte na ziemi Twoje serce. Błagam Cię, racz mi uprosić pożądaną łaskę i pocieszyć przez pamięć na tę radość ducha, gdy Maryja Niepokalana otaczała Cię swoją obecnością i troskliwością przy Twoim skonaniu. Przemów dziś do niej za mną, abym przez miłość, jaką masz ku niej, ulitowała się nade mną i pocieszyła mnie w tym nieszczęściu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najmiłościwszy opiekunie Jezusa, naszego Odkupiciela, uciekam się do Ciebie, przedstawiając Ci tę moją prośbę. Błagam Cię przez te pociechy, którymi opływało tu na ziemi Twoje serce, kiedy Jezus swą miłosną obecnością otoczył Cię w chwili Twego zgonu. O święty mój patronie, wyjednaj mi pożądaną łaskę i przemów za mną do Jezusa, aby przez tę miłość dla Niego, jaką było przepełnione Twoje serce, ulitował się nade mną i pocieszył mnie w tym utrapieniu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najmiłościwszy przedstawicielu Trójcy Ziemskiej, mój najdroższy opiekunie, który jesteś obdarzony w niebie szczególnymi łaskami, oddaję Ci tę tak ważną dla mnie sprawę, prosząc Cię, o święty mój patronie, przez pamięć na tę wielką chwałę, którą otoczyła Cię Trójca Przenajświętsza po Twoim odejściu z tej Doliny Płaczu do nieba. Racz mnie jej przedstawić i uprosić mi tę łaskę przez wzgląd na najgłębszą cześć, którą Ty jej oddawałeś tu na ziemi, aby raczyła ulitować się nade mną i pocieszyć mnie w tym moim nieszczęściu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Akty strzeliste. Święty Józefie, miłośniku Jezusa i Maryi, uproś nam gorącą miłość ku Nim. Święty Józefie, wśród pracy, zatopiony w Bogu, naucz mnie łączyć życie czynne z głębokim życiem modlitwy. Święty Józefie, przeczysty opiekunie Jezusa i Maryi Przenajświętszej, strzeż mojej czystości. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, ratuj stojących nad przepaścią zła. Święty Józefie, patronie wahających się w wyborze, skieruj ich na właściwą drogę. Święty Józefie, wiernie oddany Jezusowi i Maryi, oświecaj powołanych do służby Chrystusowi. Święty Józefie, królujący w niebie, przyczyń się w naszej potrzebie. Święty Józefie, daj nam prowadzić niewinne życie i niech pod Twoją opieką będziemy zawsze bezpieczni. Święty Józefie, żywicielu Syna Bożego, wspomagaj nas w naszych potrzebach. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Święty Józefie, który zakończyłeś życie w obecności Jezusa i Maryi, uproś mi łaskę szczęśliwej śmierci. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję serce, duszę i ciało moje. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju oddam ducha Bogu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, błogosławcie nam teraz i w godzinę śmierci. Akt
poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi, najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, który mnie spotka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opiekę. Amen. Obranie świętego Józefa za patrona. Święty Józefie, Dziewiczy Ojcze i Żywicielu naszego Boga, Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, Przeczysty Oblubieńcze Błogosławionej Dziewicy Maryi, oddaję się pod Twoją opiekę i obieram Cię za mego szczególnego patrona i orędownika przed obliczem Boga. Mężu sprawiedliwy i wielce roztropny, Tobie Bóg oddał w ojcowską opiekę swego Syna, abyś Nim kierował według Jego upodobania. Bądź moim stróżem i obrońcą. Naucz mnie nabożnie czcić błogosławioną Maryję jako Bożą Rodzicielkę. Rozpal moje serce dziecięcą miłością i niezachwianą ufnością ku niej. Wyjednaj mi doskonałe zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, aby On żył we mnie, a ja w Nim. Niech z Twoją pomocą wiernie wypełniam wszystkie moje obowiązki. Strzeż mnie w każdym niebezpieczeństwie. Wspomagaj w walce z pokusami. Zapalaj gorliwością o świętość i zbawienie moje i wszystkich ludzi. Miej mnie w swojej opiece, szczególnie w godzinie śmierci, i wprowadź do chwały Jezusa Chrystusa, abym Go razem z Tobą chwalił na wieki. Amen. Koronka do świętego Józefa. Odmawia się na różańcu. Na krzyżyku. Pozdrawiam Cię, święty Józefie. Jesteś błogosławiony między mężami i błogosławiony owoc żywota najczystszej oblubienicy Twojej, Jezus. Święty Józefie, piastunie dzieciątka Jezus i oblubieńcze niepokalanej dziewicy, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Amen. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami.
Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, naucz nas świętego życia. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami.
Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Święty Józefie, przyjacielu serca Jezusowego, módl się za nami. Na zakończenie. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święty Józefie, wcielonego Boga, domniemany Ojcze, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Ojcze chwalebny i błogosławiony, opiekunie nasz, patronie nasz, pocieszycielu nasz. Z Jezusem Chrystusem nas pojednaj, Jezusowi nas polecaj i oddawaj nas. Niech będzie błogosławione imię świętego Józefa, teraz i na wieki. Idźcie precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego. Przy sobie już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego, przy sobie.